Arnar? Já, það ekki. Arnar og okkur hefur verið sagt að þetta sé almannafæri. Og við erum með að við kíkjið á borgarvefsjóð, skoðið Lóðamörn og Reykjavíkurborg. Sjáðið það, þessi gangstilt hérna er á almannafæri. Lóðamörn sendir á sig senda hérna við húsið. Og þetta er almenn gangstilt. Hér gengur fólk framhjá, ég geti ekki með þetta því að hér gengur fólk framhjá frjálsferða sinna. Og eins og við vitið þá má fólk safna sama vopnlaust á almannafæri og við erum kemur. Já, já, við gerum okkur grein fyrir það, þetta sé við út í dyrnar vegna þess að við erum einmitt hérna í andófi gegn hernaðarhyggju þeirra stofnuna sem að... Það eru alveg mikið áhuga að standa hinn með Íslendinginu hérna. Já, en réttur okkar er alveg skil. Við meikum vera á alveg ferri, er það ekki alveg rétt skil í hjá? Segir ekki stjórnastaróðinu að... Við erum að færa. Já, við erum að býja einhverjum að vinna á segja bara hefðið. Við erum svolítið alltaf að vera svolítið að skáða, sko, eða ekki svolítið sem þess. Já, við erum bara að segja, sko, að þetta er almannafæri. Og það er engin blessa. Það er engin sem að efast það að þetta sé almannafæri. Og okkur hefur ekki enda verið sýnt fram á plökk það að þetta sé ekki almannafæri. Og núna eru þið að segja mér að þetta sé lóð sendirhalsins. Sem er ekki. Já, tilheyri þeim. Ég skal glaður labba hérna yfir götuna að þið geti sýnt mig fram á það með lagum og gögn. Þannig að bara... Ég hefði ekki hérna tilræðið. Nei, en það verður fyrir... En veistu hvar þau eru að finna? Feikjaðu bara. Feikjaðu hvað finnir eins og skoð. Þið geti ekki kallað upp á stöðu, beðið á að tjekka hvaða lög það er. Ég geti verið það í stærsta ljóð. Verið þið þá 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 þá